Припинок – областная больница. Наступный припинок – медицинская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – медицинская. Автобус рухается по маршруту номер 6. Припинок – медицинская. Наступный припинок – Есенина. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – Есенина. Припинок – Есенина. Наступний припинок – завулок Есенина. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – завулок Есенина. Припинок – завулок Есенина. Наступний припинок – Георгиевская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Георгиевская. Припинок – Георгиевская. Наступний припинок – ландшафтная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – ландшафтная. Припинок – ландшафтная. Наступний припинок – Стафеева. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Стафеева. Припинок – Стафеева. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Автобус рухається по маршруту номер 6. Припинок – Усходній мікрорайон. Наступний припинок – Дитячий городок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Дитячий городок. Припинок – Дитячий городок. Наступний припинок – парк воїнів-інтернаціоналістів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – парк воїнів-інтернаціоналістів. Припинок – парк воїнів-інтернаціоналістів. Наступний припинок – технічний університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – технічний університет. Припинок – технічний університет. Наступний припинок – Богданчука. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Богданчука. Припинок – Богданчука. Наступний припинок – завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – завод. Припинок – завод. Наступний припинок – Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Центр молодежной творчости. Автобус рухається по маршруту номер 6. Припинок – Центр молодежной творчости. Наступний припинок – Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Зеленая. Припинок – Зеленая. Наступний припинок – Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мопра. Припинок – Мопра. Наступний припинок – проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – проспект Машерова. Припинок – проспект Машерова. Наступний припинок – ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ЦУМ. Припинок – ЦУМ. Наступний припинок – Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Леніна. Припинок – Леніна. Наступний припинок – сквер Іконнікова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – сквер Іконнікова. Припинок – сквер Іконнікова. Наступний припинок – площа Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – площа Леніна. Припинок – площа Леніна. Наступний припинок – парк 1 мая.
Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – парк 1 мая. Прыпынак – парк 1 мая. Наступны прыпынак – прыгарадны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – прыгарадны вакзал. Прыпынак – прыгарадны вакзал. Наступны прыпынак – рэспубліканская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – рэспубліканская. Прыпынак – рэспубліканская. Наступны прыпынак – Баброва. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Баброва. Прыпынак – Баброва. Наступны прыпынак – Карасёва. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Карасёва. Прыпынак – Карасёва. Наступны прыпынак – Осіпенкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Осіпенкі. Прыпынак – Осіпенкі. Наступны прыпынак – Добрая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – Добрая. Прыпынак – Добрая. Наступны прыпынак – гарадская больница номер 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – гарадская больница номер 1. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – гарадская больница номер 1. Канцавы прыпынак.